Паян Николаев паркӗнче вырнаҫнӑ Ковчег зоокӗтесре чӑрӑш акци пуҫланать. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Усӑ курнӑ уяв йывӑҫҫине кӑрлач уйӑхӗн вунвиҫҫӗмӗшчен йышӑнаҫҫӗ. Тӗплӗнрех Надежда Александрова сюжетӗнче. Симӗс чӑрӑш лӑссисене чӗрчунсем кӑмӑлласа ҫиеҫҫӗ. Унта сивӗре уйрӑмах кирлӗ витамин нумай. Унсӑр пуҫне вӗсемпе йӑвасене ӑшӑтма питӗ лайӑх. Ҫавӑн пекех туратсем читлӗхсене илем кӳреҫҫӗ. Акци кашни кун 10 сехетрен пуҫласа 18 сехетчен пырать. Чӑрӑшсем, паллах, теттесемсӗр пулмалла тата им-ҫампа усӑ курманнисем. Унсӑрӑн вӗсем чӗрчунсене сиен кӳме пултараҫҫӗ. Чӑрӑшсене эпир ир пуҫласа каҫченех йышӑнатпӑр кунта. Вара кашни хулаҫӑна кунта чӑрӑшне килсе пама пултарать. Сивӗ ҫанталӑкра Ковчегри ӑшӑтакан хатӗрсем мӗнле ӗҫленине тӗрӗслесех тӑмалла. Кашни чӗрчунӑн картинче ятарлӑ лампа вырнаҫтарнӑ. Ӑшша юратаканнисем, сӑмахран, ҫӗленсемпе сурикатсем, ун ҫине выртсах хӗртӗнме пултараҫҫӗ. Хӑшӗ-пӗрисене тата ятарлӑ хатӗрсемпе ӑшӑтма тивет. Сивӗ кунсенче чӗрчунсене эпир ытларах ҫитерме тӑрӑшатпӑр, улӑм ытларах сарса паратпӑр. Вӗсем пӳлӗмӗсене ятарлӑ хатӗрсемпе ӑшӑтатпӑр. Ҫӗленсене, упӑтесене, сурикатсене эпир ӑшӑ ҫуртсене вырнаҫтартӑмӑр. Вара унта вӗсене ӑшӑ. Ҫав вӑхӑтрах шартлама сивӗрен хӑраманнисем те пур. Кроликсем, качакасем, альпака уҫӑ сывлӑшра ҫӳреме питӗ кӑмӑллаҫҫӗ. Хула ҫыннисене ытларах ҫичӗ ҫулти тӗве шӑпи пӑшӑрхантарать. Гаврюша сивве мӗнле чӑтса ирттерет-ха? Ковчегра ӗҫлекенсен лӑплантараҫҫӗ. Монголире тӑван ҫӗршывӗ тӗвесен шӑпах унта. Вӗсем 50 градуслӑ сивве те чӑтса ирттереҫҫӗ иккен. Ковчега хальлӗхе куракансене кӗртмеҫҫӗ. Кунти чӗрчунсен хӗллехи каникул пырать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Дмитрий Макаров.